Bio jedan mali medo maleni, volio je meda, jede medeni. Mamica mu medvedica govori, mak se sine slatko meda ugori. Opake su ljutite su pčelice, ubošćete u njuškicu lutkice. A meče se kikotalo, ha ha ha, baš me briga što su ljute marim ja. Pa u jedno šuplje drvo debelo, svoju šapu zavuko je veselo. Povikaše mrgodice, ko je tu? Ko to krade med u gori, zu zu zu. Izlećeše mrgodice čitav roj, pa po gori zagromori ljuti boj. Pa boc tamo, boc ovamo kao žar, porumenje njuška kao rumenar. U glavi ga sve do repa boljelo, na njuški mu 100 plamena gorelo. A kad ga je medvedica vidjela, po gori je od jada cvilila. Bog ubio svaku zlatnu pčelicu, što naruži mome sinu njuškicu. Eto, tata ne snimao.